A chuah tlawmpal ahcun arfi zoh thiammi hna kha nichuahlei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? Arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmu i amah biak awkah cun atu hi kan ra, an ti. Cu bia cu Siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong an si ve. Biangaih kan timi a har ngaimi si le ṭha tein ka bia ngaih piak u. Ka chim khawh lo, ka hei purh khawh lo zongah khin a duhnak cu ti hoih a simi la ti zong kha hei purh piak hau. Zeicahtiah nufa hna an um le An nu kha ti than a duh le hlan ahcun khua chungah ti um lo le khin khuapawng ah ti than a si tikah ti cong i phur ti thawl i phur in ti than ah kal a si. A fate kha ihkhun ah a hlim ta le mi zawn hna le Ahohmanh kha auh awk ngal lo. Kaltak ai phang sual ah ihkhun an tla la ti kha phang tung. Kha tikah innleng a va mang deuh le a hei hmuhmi cu ngakchia pate tawhrolh ai holh lomi a lung a fim ngai tungmi pate kha hmuh. Pate hawk ai ta rih tiah van auh le khah vei aw ti ka va than ta la le Hi ka fate hi ai ṭhang sual la, cucaah cun ṭha tein rak ka zohpiak aw, a ti. Na thei ko lo maw? A ti, ka theih ko, a ti. Le a nu cu ti than ah a kal le cu ngakchia pate nih cun ihkhun hram in a dir hnawh le lehpaih in ṭha tein a zoh. Luklak ah amah lawng in kan ti cu a khua te sik rua a von i ṭhang le a ṭap ciammam khua hoi le ṭap le a nu hmu ti lo. Ṭap lengmang le ai i chawk a vak le ihkhun in tang ah hung tla. Kha zong khan ai thawl le zoh ṭhiamṭhiam. Na fiang ko lo maw? Ṭha tein a leh ai paih le tang i tlak zong a zoh phiam cu. Khoika hmanh a zoh lo cu ngakchia te zoh ṭhiamṭhiam cu. Khatakhan ai thawl lengmang le innka hram a phak ah a nu kha a van i hnawh si ve la hong chuak le a fa aw van thei leklak a hong le ziah ka fa cu thu deuh mam cun na rak zoh lo cuticun na ṭahter ti ah ṭha tein rak zoh na ti le ṭha tein ka zoh ko hi khoika hei ka kal tak lo te a ti le a nu i ngakchia pa a nu i a chimmi kha cu ngakchia pa te cu a tlai thiam lo zeicahtiah a tum tlang in a hrilh caah si cu a ṭah sual cun rak pum cawi te ti selaw a pum cawi la cu Cucaah biangaih kan timi kan thei ko kan ti zongah a pingpang khi dawh kan va ngaih tawn cu. Le cucaah cun tuzaan zongah Christmas lungput tintlang tar in keimah hmanh taw von chim khi kai tim. Cucaah ka khen lo sual zong le a kheng deuh rua lo dah ka ti ti zong kha rak ti ve te ko law. Arfi zoh thiammi hi mifim bak cu an si. Mifim taktak an si i hiti hmuhnak in scientist te si ko la keimah ka hei tuaknak ah. Cu tluk a fimmi nih cun awi dang arfi a chuak tawnmi a zuang tawnmi zong an hmuh theng tung ko lai nain ai phun dang hrimhrim an mit ah. Cucaah cun arfi sawsawh si lo ti kha fiang tuk in a theih tikah cu arfi zul cu zul ko sih, thil lianngan a tlung ko lai tiin an zul i an kal thluahmah tikah lampi ah khua ruahmi cu Jerusalem khua chung i siangpahrang Herod hi va si kaw Herod nih a theih cem lai. Hi tluk in arfi sunglawimi a kan zul a kan zulh lengmang mi hi Herod siangpahrang thei lo awk a ṭha lo tiah Herod siangpahrang sinah an lut. An luh bak ah arfi a lo. Khuaruahhar si ti u. Zei ruang a ṭha lo. Ṭha tein rak tuak law rak ruat ve u. Herod siangpahrang pa cu kha atu kan ratmi hi Judah siangpahrang a chuak lai timi a si. Cucaah cun khoika thluachuah hnga? Nang siangpahrang na si caah na theih ko lai ti kan ruah caah na inn ah kan ra ti kha si tikah a uluk a chong. Zeicahtiah amah hi Judah a ral doh lio ah Rom miphun sinah a rak ṭangmi pa si. Rom mi sinah a ṭang i BC 47 hrawnghrang in Palestine ram cheubang uktu ah an chiah. Ram cheubang, Palestine ram cheubang te uktu ah khin siangpahrang tling lomi kan ti la cu a tling lomi a dirhmun si ta kum sarih chung a uk le BC 40 in siangpahrang sinak an pek. Cuticun a kal a cawlcang le amah a lianngan cemmi siangpahrang a si tikah nawlngeimi si tikah a duhmi a ṭhum hna, a duhmi thah hna, a duhmi nunh hna, a duh ning paoh khuasami si tikah hiti a zoh hna nakin anih nih khin keimah cungah hmailei ah bawi si te lai, ka cungah bawi si kho ding ah mi si ti a hngalhmi hna paoh kha a tlaihter hna, a duhmi thah hna, a duhmi thong ah a thlak hna. Kha tluk khan nawl ngeimi si. Cucaah cun Rom duhning tein Palestine ram zong dai ṭhipṭhep tein uk khotu pa a si tikah a lung zong puam, thil zong ti kho bakmi pa a si. Cucaah cun nawl ngei tukmi si tikah cu lio ngelcel i Jesuh Khrih mikhamtu a thawngpang rak theih lengmangmi pa kha a chuak ti hong si tikah a ulawk a chong a thil a phah a zan zong ai hngilh la lo ti ka ruat. Cucaah khuami vialte zong cu cu zeitindah a si khawh ning ti kha an ruat le a tlangpi pawl kha auh hna le zeitin kha khoika theng kha chuah la nan thei maw ti kha si tikah Bethlehem khua ah pei a chuak la ti si ko kha ti kha a hung si tikah mifim pathum hna cu auh ṭhan hna kha a si ahcun Bethlehem khua ah cawrawl einak kuang chung theng ah si dawh a si ko hi. Cucaah cun chuak law ṭha tein a konglam va hlat u law nan hong tlung lai i kei zong nih cutute cun ka biak ve lai ti kha bia cah hna. Cu lio hrawnghrang a thinlung put cu cutluk cun a chiakhami a si tikah a ṭhat lonak hi nihin ni tiang aho paoh nih thawnghrang si mah hrawnghrang ah kan chim nan chim ciomi si. Le hi lio ah hin zeitindah thil um ti ahcun a chiatnak lawng hi zapi nih hi Herod hi kan theih le sihmanhsehlaw a ṭhatnak zeimawzat te ka theih khawh vemi ca ka rel ka hmuh vemi zei kha si ti ahcun hi Herod siangpahrang pa hi a ukmi hna a penmi hna ram caah cun nun a sian ning khuaruahhar si fawn. Mi ṭha taktak a si. Jerusalem biakinn pi zong khi mi nei mirum a si tikah Jerusalem biakinn zong khi dawh taktak in a ṭamhtu zong amah a si. A chung lawng ah a leng kulhnak hauhruang vialte zong rem ṭhipṭhep tein a kulhtu Herod siangpahrang si cu. A rammi caah nun a siang ka ti bantuk tein BC 25 hrawnghrang te ah khan a ram chungah mangṭam a tlung ciammam le a ukmi a penmi hna kha a thi ding an si ti lo rawl lo i cucaah cun ai thawh le a sui kheng a lak a sui hrai a lak le khah va ti u law va zuar u a ti le a ti ter hna le an zuar le kha man khan rawl a cawk piak hna le sifak santlai lo vialte mangṭam chungah a cawm hna. Cu lawng si lo, hi tluk in ei a nei lomi va si hna kaw, hi tluk in a ha a hnarsa le cucaah cun ngunkhuai pek ding zong zeitin kha an ceih la? A ṭhumh lo ah ti si le cucaah cun ngunkhuai pek ding zong hi a niam khawh chung niam in a ṭhumh piak hna. Cutluk tiang cun a rammi caah lungput a ngei dawtnak a ngeimi zong si ve ṭhiamṭhiam. Sinain a lungput cu a lungput ning taktak kha thuk deuh a vung luh tikah Jesuh Khrih cu a konglam an ka chim lai i cuticun thah kai zuam la ti kha a lungput si caah Pathian nih khan hna mifim pathum cu an mang ah Herod sin kir ti lo ding lamdang in a kirter hna le a hngah peng hna le an chuak hlei ti lo. Cucaah cun ee an ka hlen ko te ti kha ai fian tuk tikah kum hnih khari khan ai tuak i kum hnih tan pa paohpaoh ka thah ahcun a luat lai lo. Ti kha a program si le kha ruang khan Judah ram ralhrang vialte i ṭahnak rachel te hna ngamh khawh lo in ṭahnak tiang kha a chuahnak a si. Le kha lungput kha a si lio si caah kha tluk tiang khan a dih donghnak ahcun a chiatkhatnak zong kha a chuak ṭhiamṭhiam ti kha von chim ka duhmi si. Le tuzaan ah Von i hrawm si ti ka duh taktakmi chungah van luh ka duhmi zeidah a si ti ahcun cu hlan tuzing tiang thawngṭha kan ngaihmi kha nan theih dihmi si. A hramthawk in zan in zing in tuzing bak thawngṭha kan theihmi vialte kha kan lungput ṭhat lonak le kan lungput ningcan lonak vialte mi cung i khin kan duhnak vialte a lang dih khakha an kan chimhmi a si. Thawngṭha kan theihmi a si. Le cucaah cun van arfi nih a sawh duhmi zeidah a si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Thiang Thlarau rianṭuannak si i zeitluk vawlei mifim an si zongah Thiang Thlarau rianṭuannak hi minung fimnak nih tuak khawh a si lo. Hngalh khawh a si lo. Arfi nih a hruai chung hna an lam tluang. Sihmanhsehlaw anmah fimnak in an tuak i Herod inn in an luh caah nan palh ti hngalhnak ding caah arfi a lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlarau rianṭuannak kan timi hi nangmah le keimah hngalh le tuak khawhmi ci si lo. Cucaah cun zei ruangah dah khaka hmun khan an chuah ṭhan i Herod inn an lonh hnuah arfi a chuah ṭhan? Kan palh ti kha an i hngalh i cu ruangah an chuah hnu lawngah van arfi nih a zulh hna Bethlehem Jesuh Khrih chuahnak cung lawngah a dirpi hna nak a si. Herod siangpahrang kan ti lengmang mi a Herod ah khin a thinlung kan hei kan peng le a si fawn lo. Herod nih a sawh duhmi cu nangmah le keimah kan si. Herod lungput a neimi cu nangmah le keimah dawh kan si cu. Mi cu i khin, khin a duhmi hi nangmah na si i keimah ka si ve cu. Mi tan an i phah kho lo cu. Mi nih thil ṭha an tuah sual la ti phangmi kan si cu. Cucaah cun Pathian nih a kan dawtnak cu i ruang ripet Pathian nih a kan zoh ning ah cun samthi ha bantuk kan i ruang dih. Mihrut kan um lo, mifim kan um lo. A tawinak kan chim ahcun amah kutchuak lawngte kan si caah amah a fale lawngte kan si caah samthi ha bantuk in ai ruangmi Pathian mithmuh kan si. Nangmah le keimah belte nih a chia deuh, kha deuh, cu deuh, kha deuh ai timi kan si le cucu kan lungput kal ning a si caah si cu Pathian mithmuh ahcun kan i ruang dih. Le cucaah cun Pathian nih a kan dawtnak bantuk te hin thu dir kho ve si. Pathian nih ka tinhmi hna ning tein ka fale hi cawlcang hna seh, ka thangṭhat hna seh, ka bia hna seh ti a duh le cuti ning cun kan cawlcang kho bak lo. Ahohmanh kan tling lo. Kan hmuh cemmi kan nih khua nih kan hmuh cemmi ah zapi nih ti ko seh. Zapi nih kan hmuh cemmi cu san seh. Ka von tahchunh ta la san seh si le thangṭhatnak hla pakhat kan von sa le cheukhat cu a tur khin kan tur. Si ko lo maw? Cheukhat ca kam te ah ngaikuang ngaikuang zo in pisa zo i a dir sa sawhmi zong kan um ko. Cun cheukhat cu huamsam mi te a lawnmi zong kan um. Kha lakah khan a herh ning in a cawlcang i khati a kalmi zong kan um. Kha lakah heh chet ti tong khet ai khetmi zong kan um. Sa seh kan hmu ko lo maw? Hi ti bak i ai timi khi aw na hmu ko lo maw? A phung te ti bak ai timi khi rang taktak in duhsa te rak hermi a pat cung ti bak na dawh le an dawng te rian tuan ai khon lawng dawh fa la rial khawh cu thial thlarau rian tuannak kan timi hi soi hlah nangmah ca fahnak si sual la. Amen. Nangmah tuak ci si lo, keimah tuak ci si lo. Amen. Hi ti kut thlir luklok hna cu bantuk kha bantuk kan ti sual ahcun a si la lo. Nangmah le keimah hngalh ning le tu ning in Thiang Thlarau riantuannak si selaw Jesuh Khrih vawlei ah rat a hau la lo, thi zong a hau la lo. Nangmah le keimah duh ning in Pathian thangṭhat hi Bawipa nih a cohlanmi si selaw a herh fawn la lo, thangṭhat hau la lo. Cucaah cun thisen man in tlanhmi kan si tikah amah tu nih dawh a duh ning in a kan mawngh i rang i a kan mawnghmi um seh, fum i a kan mawnghmi um seh, amah nih cutin khatin a kan ti ning um seh law cu vialte ai fonh hnu law maw thangṭhatnak tlin cu. Cucaah cun Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi hi keimah nih ka hmuhmi tiang lawng hi si hlah seh. Kan hngalh lomi tam tuk a um, kan theih khawh lomi tam tuk a um. Kan hmaika thil a cangmi zong zeihmen tuah, zeicet hme si. Fiannak Bawipa nih a kan pek lo kan hngal lai lo a tuahtu zong nih. Bawipa nih vawlei ah rianṭuan a duh tikah a salle hna kha theihter loin direct in Bawipa nih rian a ṭuan lo vawlei hin. Amah kan theih khawhnak dingah hlan ahcun mipa maw minu maw rian van fial le a chim lawng chim zei khi ka chimmi si ti awk hngal lo. Muko bantuk in Bawipa nih a kan hman sawsawhmi dawh kan si cu. Kan i hngalh lo caah dawh si cu. Le cucaah cun kha bantuk minung kha nihin ni ah Bawipa nih kan mong selaw, Thiang Thlarau nih kan mong selaw, tangdornak thinlung mi cung i khin ti lonak, mi caah ṭhatnak tuah duhnak lungthin kan ngeih khawhnak ca dingah hin Khrih lungput kan timi, Christmas lungput kan timi cu mi tang i phahnak, mi nih zeirel lonak hmun ah cawlcangh le ṭhut dir. Jesuh Khrih lungput, Jesuh Khrih sinah kan thilrit kan ṭhum khawhnak ca ding, kan thilrit a kan chawn khawhnak ca ding ahcun a lungput kan thinlung a nun a hau. Amah khuasak a hau. Cucaah cun law hlaphuahtu nih a timi cu Bawi Khrih ngeitu hna thinlung ahcun thil dang zeihmanh ai tlum ti lo a ti cu. Jesuh Khrih Thlarau Thiang Thlarau ngei cangmi ah thinlung ahcun vawlei chawva zong hi ai tlum lo eh. Amen. Mi ṭhat lonak, mi mi caah fahnak kauhnak a simi vialte ai tlum lo ni cu Khrih lawng a bawi le cucaah cun cu Khrih a bawi lawng ah dawh Bawipa mi hman awk tlak Bawipa hmanrua ahcun chuah a si cu. Cucaah cun Khrih lungput hi Christmas lungput kan ti lengmang mi cu khakha si. Cu lungput kan neih khawhnak ca ding ahcun kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuzaan a thawngṭha a thei a ngaimi vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Atu he kai hnawh sei tuk leng khop khur sei tuk nak ah kan leh viar le a ruah zia ka thiam pakhat nu i kan lam siling ah Pathian thian kan hngal timi ka chuak tu he lau ka ka ruahnak le leng khop ka ruahnak khan kai let viar le atu cu chungkhar Christmas a kan tuahtu hna dong caah khan a tuahpiaktu hna ca khan kan chakchiar nih thlacamnak a van neih lai le kha thlacam khawh khan hla pakhat nan van thim le hla ka sak khawh khan Morat nu nih donghnak thla kan campiak le kha pumhnak kan donghnak si colh te ko la. Si. Thla kan cam hlan te ah a van ka thiah lawlaw le lunglawmhnak kha tlawmte tlawmpal tal van langhter lawlaw lo kha ka sia van rem ve lo le kan i phorh lengmang le caan a liam sual si ahcun kan i chir la kan ti lengmang ko hna le tuzan caan tiang ahcun ai hmangtu hna le caan hman a thiamtu mi hna ca cu i cenat ding a si cang ko. Caan tampi khi va hnih nganh ding khi um ti lo. A dong te la ti cu kan in chimh ko hna ti peng lengmang in kan in sawm peng ko hna cu teh. Le cucaah cun.